Hello, assalamu alaikum. Video ibá óiye de 6 masor elómor video, Rohingya hotár mazé Catholic Charities Milwaukee ye banaiyé de. Aijja añára onoráre fottí mace mace hondilla onorá boskánoré cúndor goríyeré sáf gorí raká foribó de yían hoói deháiyum. Asóle góror mazé kune kuneré fottí mace mace cúndor goríyeré sáf gorí falon saá. Boskána óiye de 1 lombor. Toi hodún zaga ókkol añára fottí din sáf gorí de, sáf gorí no fari de zaga ókkol asé, íin óiye de añárar sulá asé, sulár fisóttu, sulár hañsá, sulár nise, íin hána ókkol fori zagói. Firisor fisóttu ata hañsé íin, ere basón fiyala, toi uán yían raké de, almari asé de, almari kune kune íinoré añára zotó lon no fai, zaga yíanoré, íinoré cúndor goríyeré sáf gorí felaibálla bicí zoruri. Toi zodi fottí din zodi hámica añára zaga ókkoloré sáf gorí feladde índilla óile, fottí mace sáf gorédde íin asan ói zaibói. Toi añára hodún video ókkol tulí diyé, fottí din ki ki sáf gorá foribó de íin, íin meherbani goríyeré sai faribó, saiyó. Deep clean. Añára kune kune sáf gorí fela foribó. Fottí mace mace, toi bana uottú fusí felaile no. Toi añárattú bicí kune kune sáf gorá foribó. Toi countertops ókkoloré mani fusí fela de, bade sinkoré dúi fela de, íin de fottí din gorá foribó de ham. Toi kintu añára fottí mace mace ibá bekkúlun kune kune sáf gorí felaiyum. Toi hondilla goríba hoilé onorá, almari ókkol asé de, basón fela de de, otóba mosola tosola raké de, íin bekkúlun nelai felaiyó. Toi aró camic tamic raké de, índilla drawer ókkol asé, íinoré nelai felaiba, bade cúndor goríyeré fusí felaiba. Toi ar almari, basón fela raké de, íin tin raké de, almari, doroza ókkol asé de, doroza íinor mazé horé dóijje yíanor mazé faní fura otóba índilla hodún dóla hodún táki zaibói. Íinoré yó sabun loiyeré cúndor goríyeré fusí felaiba. Ar hodún almari uore, ki hoó, dul ókkol táke, dul íinoré yó fusí felaiba, firisor uore yó, toi índilla dul táke, dul ókkoloré fusí felai faribá. Toi onorár sulá otóba firis íinoré zodi thaniyeré loi fare hoilé thani loi felaiba, loi felaiyeré ata hañsé, fisóttu, nisóttu, zun zun hána foijjé, zun zun zul foijjé, íinoré cúndor gorí fusí tusí sáf gorí felaiba. Toi zodi ere basón fela dúwe de íin zodi bicí hala ói giyói, bicí deri ói giyói hoilé íinoré felai diba. Mace mace ekkán rakíle bodoli felaile gom. Toi bade, ki hoó, deci deci dúwe de, fusé de, ki hoó, deci dóre de, índilla haní ókkol zodi yó hoñsra óiye, hala óiye hoilé yó íin felai di felai faribá. Toi bade noiya ar hodún aní faribó. Toi saiyó ki ki furai giyói, toi sabun furai giyói né, ar ki ki sáf goré de jinis furai giyói, íinoré amattú kiniyeré rakí faribó. Toi ar mop goré de hór ibá, mop ibá, ar furon íin zodi bicí hoñsra óiye hoilé yó, íin felai diyeré noiya ekkán aní faribó. Organize and change. Toi yíanor mani ki hoilé cúndor goríyeré zar zar zagat de ere raká foribó, bade hodún jinis bodoli fela foribó. Toi zar zar zagar mazé zodi de raké de índilla hoilé, zar zar jinis e zagar mazé zodi raká fore de, raké de índilla hoilé añára sáf goríbolla yó bicí asan goríyeré sáf gorí faijjum. Ar jinis ókkol ar no hazibó, asan goríyeré tuwai faijjum. Toi añára zun raké ere almari íinoré cúndor gorí fusí fela foribó. Toi ar hána raké de zagar mazé añárattú ki ki nasta ókkol asé, otóba soil, moida, kháusue, íin añára horé raikki, toi íin dekíba. Toi ere hánar mazé hon tarikka hána ibá hóraf ói zaibó hoiyeré tarik asé. Tarik ibá saiyeré, toi mosola otóba kutta hána íinoré saiyó, íinor mazé tarik ejjó asé né. Zodi tarik zodi nái, íin hóraf ói giyói hoilé felai di felaiyó. Ar hodún añára jinis ókkol kúliyeré ar estemal no gorí, índilla deri ói giyói hoilé íinoré yó felai di felaiyó. Kiyólla hoilé kúla jinis ókkolor mazé guri guri fuk hodún ai fare, otóba aró bacteria hoó de hóraf fuk ókkol yó goli fare. Toi onorá debalor mazé zodi zul tul no fori fán, índilla habos tabos raikké de índilla hoilé, toi habos íinoré yó loi felaiyó, Toi félai di félaiyo, baade dhebalore cúndor goríyeré, toi telor cíkka, dul, in zaigoi fán cúndor goríyeré fusi félaiyo. Fridge and oven. Añára fridge loiyeré, toi sula loiyeré. Toi añára fridge ore beci cúndor gorí kune kune dúi félaibolla beci zoruri. Kiyólla hoilé añárar hána óiye de fridge or maze rake de hétolla. Fottí mace mace fridge ottu jinis ókkol bekkún nelai félaiba. Toi baade ere zodi hána hodún asé, hána inor ttu bacurer otoba bura aiccé hoilé hána inore félai di félaiyo. Toi baade endilla kúli félai fare de in asé. Toi inore loiyeré cúndor goríyeré singor maze gorom faní loi, sabun loiyeré cúndor gorí dúi féla foribó. Toi fridge or bútore yó cúndor goríyeré dúi félai. Toi baade fana toila asé de, saf toila loiyeré cúndor gorí fusi féla foribó. Ar baade doroza ókkolore yó cúndor goríyeré fusi féla foribó. Toi baade freezer hore añára gusso tusso rakí ere sek gora foribó. Zodi gusso in zodi ere, ki hoó, táikke de bout bosór ói giyói, hána hodún, ki hoó, hodún hakusu takusu añára di rakí, bout bosór ói giyói, háiya yó no za, ere borof, bout uggúa borof ai giyói, otoba rong dócca, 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 endilla dola, dola, endilla ói giyói hoilé, in ar hái no faribó, inore félai di féla foribó. Toi ar sular maze yó, sulare yó cúndor gorí bútore zodi añára sular bútore zodi kef tef banadde endilla hoilé, otoba, ki hoibo, kura gusso añára, ki hoó, ere bútore di randi endilla hoilé inore loi félaiyeré cúndor goríyeré dúi féla foribó. Ar hodún sula ókkolor maze nize baze saf gore de endilla hodún asé, endilla nize baze saf gore de in tákile híyan kúli diyo. Toi ar zodi añára hodún sula bútore wottu asé de in be estemal gore de bútore iba zodi estemal no goille uddúa fottí mace mace inore fusi félaibolla beci zoruri. Kiyólla hoilé ere beci sá dul táki fare yíanolla. Schedule. Toi añára zodi schedule ekkán banaiyum, añára zodi fottí din mani cúndor gorí saf gorí, toi yían hássa iba zodi añára gom hássa iba zodi añára banai fare de endilla hoilé, toi añára zodi mani endilla ekkán lekí rakíyum, ejja in goijjum, ajja in goijjum, in zodi lekíyeré fridge or maze rakí faribó. Toi endilla hoilé añára monot rakíyum, fridge or maze sailé toi añárattú ajja in gora foribó. Toi ar zodi bekkún ek dinor maze gorí no fare de endilla hoilé, añára din ókkolor maze ajja hot dúiyum, ajja ki goijjum, in tin endilla goríyeré gorí faijjum. Mani mesal hoó foillé, cómbar din gór agagura fusi félaiyum. Toi mongolbar din óiye de, toi ere haní ókkol asé de, haní bekkúnore dúi félaiyum. Toi endilla zodi rakíle asan óibo. Toi zodi añára zodi fottí din jinis ókkol zodi ekka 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 gorí féladde endilla hoilé, fottí háfta saf gora fore de in, fottí mace saf gora fore de in, otoba bosóre ekbar, dubar, tin sairbar saf gore de, borda saf gore de in, añáralla asan ói zaibo. Gór yó beci saf tákibo, cúndor yó tákibo. Beci cúkuriya video ibáre saiyó de yíanolla, meherbani goríyeré onora fañjja ókkolore daháiyo video ibáre, baade añárar channel ore subscribe goijjó, aró video endilla in sai fari fán. Beci cúkuriya, assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreter today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.